Aqkaq sugos, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Hardaq bae naqba tiq lawr-aq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqdui-aq Miqyaer gar mr zaq yawqghaq navluf, tiq ghaq nae mr-euq tiq ghaq ghaqpyawq maqdur ler-eu jeq, yagaq haw yamawr haw, Miqyaer yawmuiq-eu mirnae nga, aqyuif aqnyir deuq-a lawq. Teumirnae Miqyaer teughaq-aq yawjawr navluf jaceuq paq-aer ghae-eu aqdui ha-euq ghaq ghoeduq yaer pyeuf mae lawr lawq. Aqdui ha tiqpov nav aqjeq-aq noeq maqdov-eu jeq keuvlar ngae maqkaq, aqjeq-aq Miqyaer teughaq aqdui ha naeq-aer jawr-eu mirnae, aqdui ha nae mr-euq jeq dawqtawvluf-anr Miqyaer-euq baoq deuq dovlar gar ya-eu mawr mae lawq. Teumirnae laer anrnya de nga. Dzeurlar ngae, ngar nar-aq saqlaq arluf maqnae pan, Jarlif maqanr sheuqghae cuicuiv aermawf mya lawq. Heukhawf Miqyaer guiqlanq-anr yawr jaceuq nga laqkhaq khawf caer mya. Aqjeq mirnae nga nar, Jarlif jawr-ir ngae-aq, aqkaq sanqbof maqsiq nya ngar khawf ni-a lawq. Jarlif khawf maqgui jir nya. Ngar Jarlif gui nya lar nae gui danqbae-a nar-aq, Yorhaq lawr bawrtsanq bawrdanr bae, aerjeq garma dawrcoe shardanr-awq laer, khoerhmq jeqhu gui-euq nga. Ngaq nae ngaq-euq daefzir lafkhoer nae aqkaq sanqbof siqnya lar nae gui danqbae-euq deuq maqdeuq-a lawq. Nar-aq, aqkaq sanqbof khawf maqsiq nya. Arcuiv maqyaef siqnya khawf yurgeuf-awr khoer maqsiq nya-a lawq. Jarlif jawr-ir nae-aq, heukhawf Miqyaer nae sheuqghae-euq tiqjeq mya. Iqnan aqjeq-aq Miqyaer-euq Jarlif-anr yagui nya lar-awr, Miqyaer-euq Jarlif-anr aertaq-euq aqjeq-anr aerkeuv nga laer siqduq nya lar-euq yawr ma-aer muiq-eu tiqjeq nya lawr ma de. Aqjeq-a nar, sanqbof khawf maqya jawr-aq, yasiq tsawrganr paw aer lef nar-a lawq, sanqbof khof dar jawr-eu taef nga nar, maernmr yawmyaq mirnae aqyuif saqlaq par ngeur gar, ngaq nyir deuq nar-aq yaef dar ghoeq dar tser dar maqjawr keuv tiq ghaq-iq maqanr ya-a lawq. Ngar ghaq nar khof dar jawr keuv nar ghaq naq naq-awr nae, jur jur jawr-euq ma. Jur jur jawr-aer nya lafkhoer saqlaq arluf maf maqhir taef-anr khoerngae-aq Jarlif jawr-eu pan-eu tsawrmyanr yawdov-a lawq. Jarlif jawr ya hageuf ma jer laer, aqkaq sanqbof maqsiq nya-eu deuq khawfni oe nya mae jer laer aer mirnae, ngar cavlar dawq-euq ma. Ngamaf ghawqbya ghaq-aer lafghof ghaq tser ghaq taq ni le. Arbof parbi sawf-euq mae taq ghawq-anr lar-euq deuq khawf saqlaq arluf maf lawr ngaq-a lawq ngamaf-anr arbof bi sawf-eu-aq, taeq aqjeq jir bi sawf maqsiq yawr zanqler paq-a lawq. Aerkhawf ni-aq, par sawf paq ler-a aqyuif nyir deuq. Par sawf paq laf, maqsawf paq deuq-aq ghofler jir mae. Teumirnae ghofler jir nae aqjeq jir pyeuf jir nga nymq-aq, aqdzawq dzawq deuq dzawq-awr shir deuq shir deuq jir nga aqdzawq dzawq mirnae. Teumirnae aqjeq-aq, heu artiv-anr daefzir smq ir-eu artiv-eu heugar Miqyaer nae maqsheuq keuv naeqlaf-eu mirnae lawr. Yawqha nya-eu taef-aer maqdzaeq-eu, aqcawq-anr maeq-eu aqkaq, aqcawq-anr par sheuqghae-eu aqkaq parbi naeqlaf mirnae heu tiq hmq. Aqkaq yawr ma caer ma lawq, Miqyaer guiqlanq-anr khawf jaceuq dui dui ma. Saqlaq arluf maf-anr khawf ni-a lawq, saqlaq arsanr maf-anr khawf ni-a. Ngamaf-anr Jarlif maeq-eu, Jarlif nmr-aq jawr ma-a lawq, nyiq khof smr khof jawr khawf ni-a. Aqjeq nga nar, dzeurlar nae ngamaf nae jawr-euq sheuqghaq pur tiqpur maqya yurkhof-a ler. Taqnoeq tae-eu mirnae lawq. Maqngeur nmr-aq ngamaf nae jawr-euq sawr-euq lafkhoer nae pankhof ghae-iq Jarlif khoerdeuq aqjeq aertaq nga laer pankhof pankhof-aer lerlaf lerlaf-aer aerjeq cawtser lawnmr-aq, maqgar paq laer heulof-aer noeq nya-a lawq nymr. Teumirnae tiq hmq haw maqjav Jarlif-ir mq-eu nar, jawr-anr taq nga laer-aq jawr-eu khoerdeuq tawv maqnoeq taqjir nya-eu lawq lawq-aq. Nar-aq maqnoeq taqjir nya khawf jawr-euq arpur jav-eu lawnmr-aq, heugar haw haw-aer lavshuif nar-aq geuf nya la. Teumirnae khoer yawrlof nya-a lawq nymr. Taqnoeq teular mirnae tiqjeq maqyur khof nya ngamaf-euq mawrdo taef-aer uqduq ir-euq ma-a lawq. Teumirnae daefzir yawshuif-anr par sheuq-anr naeqlaf-euq ghaq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq zanr ma-aer khof nya-a lawq. Teumirnae ngaq nae yurtaq-euq Pirlirpiv sanqbof yawhuiq oeq yawnyir tiq-ir nae ghoeq lafkhoer, heumyav ni guilef gar nae heugar tiq ghaq maqyur keuv nya laer aqyuif nyir deuq. Teumirnae ngar yurtaq lef-eu deuq nar, aqyawf ma-aer maeq ma laer laeqhmq taq-euq ma. Aqluf pyaq laer mya mirjeq-a. Mawr deuq deuqlanq laer nyoer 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 khawf khawf pyaq nya aqyuif nyir deuq. Teumirnae ngaq nae har laeqhmq taq-euq lof-aer, aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq par yurgeuf lar-eu jeq pyeuf ma lawr. Miqyaer-euq yaerdawq aqdui ha daefzir-anr aqjeq toeqmaeq mawf-eu nga. Aqdui ha-euq daefzir lavpar paq-aer ghae jeq aqjeq lavpar paq nga laer aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma lawr. Teumirnae ngar nar ngar gui ma-a lawq Jarlif-eu deuq. Erpersu yawhuiq oeq yawnyir tiq-ir nae, Pirlirpiv sanqbof yawhuiq oeq myavnuiv mawr nya aqyuif nyir deuq. Aqjeq yawlanr tawq yawlanr nga le. Pirlirpiv yawhuiq oeq yawnyir tiq-ir nae Teubae ghoe-awr keuvni yurtaq-euq ma lawq. Khoermirnae, ngar zawr gaq-awr mawrmawf duidui-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf ngaq-euq laqkhaq caerduq hawr-eu ngaq-euq shuir uqkhov mae. Ngar zawr gaq-eu cawqdeuq-or, nawmaf Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer zifdan ni daef-awq. Nawnyaf Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer tsaqler dzoerler-awq laer, ngar Irbawrdir hawr-eu Surduv-anr shar-euq ma. Ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer gar mr haw-euq ghaq-or, nawr khawf zaqmiqzaq khoer nyiq ghaq-anr cawba-awq laer, ngar nawq-anr shar-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gaqdoe-ir ni, aqyawfnyaf ngaq naeq-aer tsawrmr naeqlaf-euq mae. Gaqleqmeq hawr-eu saflar daef-eu javlar lafkhoer tsawrmyanr bofanr taq-euq nuideuq khawf, ngaq naeq-aer tsawrmr naeqlaf-euq mae. Aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov paraer naeq nya laqkhaq caer-awq. Nuima muiq-eu tsawrhaq nga laer, tsawrhaq dawqtawvluf nawmaf-anr siqnya ni daef-awq. Sanqpaq Yeqsur oekeuv-iq mae. Tiqjeq-iq khanq taqlanr. Nawmaf guiqlanq shar ngae maqaer, aqcawq-euq gharduq shar ngae maqaer, kharshar mawf-eu lof-aer Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer shar-awq. Khoerlof-aer shar nar, Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaq maqnoeq dovcoer-eu nuisar of-eu jeq, nawmaf-euq nuima hawr-eu nawmaf-euq nuinoeq nuidur-anr, Yeqsur Kali lafkhoer bosav naeqlaf taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu dawq-aq heulof-aer ma. Yawtsaq yawdawr yawqjeq navluf, yawzeu baw paq-aer ghae-eu yawqjeq navluf, yawtsaq yawtsanr yawqjeq navluf, yawmuiq yawshawr yawqjeq navluf, hawmuiq-eu yawqjeq navluf, aqcawq-euq garkawv yawmuiq jeq yagaq-eu yawqjeq navluf, yawmuiq-euq jeq dawqtawvluf jaceuq paq-aer ghae-eu jeq dawqtawvluf garkawv heudeuq nuima lafkhoer shardawv taq-awq. Nawmaf ngaq-euq lafkhoer yajawr yahageuf-eu yagaq yamawr-euq deuq-anr mrghae-awq. Khoerlof-aer mrghae nar, nuisar bi of-eu Miqyaer nawmaf naeq-aer jawr taef-a. Jarlif-eu deuq lafkhoer, Pirlirpiv sanqbof aqjeq ngar nar, ghaqkhaer Pawrluv tawq-anr anr-eu arzanq lafkhoer, Pirlirpiv Kalizaq armur bae sanqbof bof nae tiqtaq pyeuf mae lawq. Pirlirpiv Kalizaq armur nga taq nar ngar nar aqjeq-aq, oerba yawhuiq tif nae gui Kali nar ya hawmawr lar mae lawq. Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer nuima ziflar-awr nae, aqjeq nga, nuima khaqduq ni Miqyaer-euq dawq ngaeqdov pyeuf-eu tsawrhaq ni jawrgar ya hawmawr nga yawqmir deuq-a lawq. Teumirnae laer taef-anr lar-eu. Erpersu Kalizaq armur-anr ghaqkhaer Pawrluv-aq maqbyaerdzae nga. Aqyawf tawq-awr ur-eu ghawqmya, Pirlirpiv-euq Kalizaq armur-euq gharduq aqjeq-aq, yawqjawr navluf guiqlanq shar-eu Miqyaer-anr jaceuq-eu, Pirlirpiv Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu deuq jan-eu jeq-anr zifnya ni gharduq, yawtsaq yawdawr jeq-anr daefnya ni gharduq, ghaqkhaer Pawrluv yawkhav khav-aer maeqnaeq tsovnaeq ma. Teumirnae yawhuiq oeq-anr parlar geu ngae tiqjawr, ghaqkhaer Pawrluv Tivmorseq khawf nae yawqjawr navluf ghaqkhaer Pawrluv naeq-aer caw te-eu Miqyaer-euq ghaqkhaer, Yeqsur Kali-euq zaer geuf gar ya hawmawr nga lawq. Zifdan ni nuima khaqduq ni ghae-eu jeq ghaqkhaer Pawrluv anr-euq mae lawq. Maqmaeq peuq-eu laer maqjav, maqmr peuq-eu laer maqjav, maqshar peuq-eu laer maqjav, aqyuif deuq lawq. Teumirnae yawhuiq oeq lafkhoer za oekeuv ngae, dawq hu dawq nga taq laer ngeur nar, Surtuv hawr nae ngaq nae maeq-euq garkawv kawv ma maqaer nya lawq. Pirlirpiv yawhuiq oeq yawnyir tif nae ghoeq lafkhoer ngar uqdzan taqtaq nga taq laer ngeur nar, Yeqsur Kali lafkhoer daefnya-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu daefzir la laer heulof-aer taqtaq ma. Tiq, tsaqler dzoerler nya-eu mae. Tiq hawr nae smr lafkhoer anr mae. Nyiq, laqkhaq caer nya-eu mae. Yawhuiq oeq yawnyir oeq nae ngaq. Smr, Miqyaer-anr jaceuq nya-eu mae. Yawhuiq oeq yawnyir oeq nae, yawnyir kuf-ur nae ghoeq lafkhoer ya hawmawr lar-eu. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv Surtuv hawr nae, aqgar yawnyir nyiq-anr mawrlar-a lawq. Yawnyir nyiq-anr, Surtuv hawr nae, Irpawqdir hawr nae Surtuv aqnyaf-anr bae, nawnyaf Miqyaer gar mr-eu lafkhoer Nuima tiqsiq taef-aer taq-awq. Tiqjeq maqshar mawf nya jer, heu shar mawf nya jer. Tov-aer naeq gar ya mawrlar-a lawq Pawrluv. Irbaq bawqdir-awr nae surduq-anr, nawnyaf Miqyaer gar mrcawq pyeuf-eu mirnae, aqjeq-aq, nuima tiqsiq taef-aer taq-awr nae, aqjeq-aq, tiqghaq tirghaq gaq-eu lafkhoer cawba-awq. Miqyaer gar mr ghae-awq laer gaq luf gar ya mawrlar-euq nyir deuq lawq. Teumirnae, ghaqkhaer bae jeq irpawq dir hawr-eu surduq khawf ni-aq, aqjeq-aq, Miqyaer gar gharduq laejae duidui garkawv ya mawrlar-eu mae. Aqmyanluf Miqyaer-anr jaceuq garkawv ya mawrlar-eu mae lawq. Teumirnae, aqjeq nga laer nar-aq, oerbar laftav yawnyir, oerjeq yawnyir tiq lafkhoer-aq, heu hmq nga deuq lar ngar nar-aq, Kalizaq armur deuq-anr ngaeqkeuv dawq pyeuf nga lawq. Aqgar nga nar-aq, heugar ya mawrlar-eu mae. Nawmaf aqjeq ngaq-euq laqkhaq caerduq hawr-eu ngaq-euq shuir uqpov mae. Aqkar Pawrluv lar-anr aerkeuv taq gar ya mawrlar-eu mae. Nawmaf daef-eu jawr-eu maqaer, Miqyaer lafkhoer daefnya jawrnya-euq nar, aqjeq-aq, nawmaf-euq, ngaq-euq gharduq shuir uqpov pyeuf le laer aer gar ya mawrlar mae. Teumirnae, iqnan tsaqler dzoerler nya-eu jeq, aqdui ha, gar mr-eu lafkhoer, Miqyaer gharduq gar mr-eu lafkhoer aqcawq navmaqtser, aqjeq-aq, uqdzan taq-awr nae aqdui ha ya tsaq ya dzoerler nya mae. Yawqha Kalizaq deuq naeq-aer maqaer, nuipanq nuijer-euq maqaer nya tiqpov lafkhoer-aq lawq, ghawqmya jeq-eu ghaqpyawq-anr nae lar-eu tsawrhaq-aer jawr-a. Nuikhanr maqshir-eu tsawrhaq khawfni jawr, lavcoeq mawf-eu tsawrhaq khawfni jawr. Aerkhawfni aqdui ha tiq hmq-aq naqbar tiq, Miqyaer-anr ghaq ghoe nae aqyawfmaf-anr aqjox-aer tsaqler canler nya nga. Aqyawfmaf-euq dawq aqjox-aer ngaeqlaf khawfni aqjeq-aq, tsaqler canler-eu khoerkhmq aqdui ha lafkhoer Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq nae, Miqyaer-euq nuinanq nuilu nae tsaqler dzoerler, tsaqler canler-eu hmq lavtsaq lavcanr ghaq aqduimaf-anr dov gar pyeuf nga lawq. Yawmuiq cawq saqlaq deuq lawq. Teumirnae aqjeq-aq, aqdui ha tsaqler dzoerler Yeqsur Kali khawfni-aq, aqjeq-aq, Yeqsur Kali maqtsaq maqdzoerler nya-eu tiqghaq maqjawr-a. Teumirnae iqnan aqdui ha khawfni-aq, Yeqsur Kali-euq mawrdo, Yeqsur Kali-euq danyar pyeufluf nga. Aqdui ha Yeqsur Kali-euq aqbar aqdui ha-anr yabi hawmawr-eu nga. Aqdui ha-anr aqjox-aer saqlaq teughaq beu, aqdui ha-anr aqjox janrlar-eu khawfni-aq, tov lavtsaq nya-eu lawr ngaq lawr. Aqjeq-aq, Yeqsur-anr hawmawr-eu mae. Aqdui ha-euq mawrdo heu-aq, yawqjawr yawqnavluf Yeqsur Kali lof-aer durni yabi hawmawr nga. Teumirnae hmq aqyaer yawr ma-aer heugar ya hawmawr lar mae lawq. Ghaqkhaer Pawrluv ma, Tivmorseq ma, Tivmorseq naeq-aer gar mr cawq deuq yawqghaq navluf tsaqler canler-eu hmq-anr maeqnaeq gar ya hawmawr lar-eu nyir deuq lawq. Teumirnae naqba nyiq nga teuq lawr ngar nar, laqkhaq caer nya-eu, laqkhaq caer nya-eu, yawhuiq oer yawnyir oer nae ngaq lafkhoer ya hawmawr lar mae lawq. Yawhuiq oer nae ngaq lafkhoer, nawmaf-euq lafkhoer aqjeq keuvle teurle-euq khawfni-aq, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer nya-eu hawhmq bi anr-awq. Iqnan laqkhaq caer-eu aer ngae tiqjawr-aq, lafnyir paw caer-eu hawr nae, lafkhoer paw nae caerdov lef khoer maqdur-a. Lafkhoer paw nae caerdov lef khoer-aq, Miqyaer nuishar khof-eu jeq khoer-aq, anr nya. Teumirnae aqdui ha yawdaef daef-eu Miqyaer gar mr zaq pyeuf deuq, aqjeq-aq, shaq ngae maqaer, zanq ngae maqaer, tiqdeuq nar yawqha javlar nae taef-aer laqkhaq caer-a. Laqkhaq caer-a yadzaq yawdawr, Pawrluv ya hawmawr lar ngae, Pawrluv-aq heujeq dawqtawvluf laqkhaq caer-eu jeq dawqtawvluf tiqbyan tiqlof gar ya hawmawr lar nga. Aqyawf-anr tawq-anr nyaef-anr taq khawfni-aq, tawq lafkhoer jawr khawfni-aq, aqjeq-aq laqkhaq caer caer Miqyaer-anr jaceuq gar ya hawmawr lar nga. Aqduimaf-anr arduq-anr tiv-eu hmq-anr oekeuv lawnmr-aq, ngaq-anr tawq-awr par nyaef-anr naeqlaf-euq aqjeq ghae-eu, laqkhaq par caer nae guiqlanq par sharcaw naeq-eu aqjeq-anr Miqyaer jaceuq le-eu laer ghawqmya pov-aer dovlaf nya taef. Aerkhawfni-aq, ghaqkhaer Pawrluv-anr dzawgeuf lar-eu jeq-aq, nuima heu tiqpawf maqanr gar ya hawmawr lar nga. Aqyawf Kalizaq armur khawf aqyawf jawr navluf gaq, aqyawf Kalizaq armur yawjawr navluf noeqkeuv noeqkeuv-aer, aqyawf Kalizaq armur gharduq guiqlanq bawni, Miqyaer-euq lafkhoer zif nyani, yawtsaq yawdawr lafkhoer daefnya jawr nyani, ghaqkhaer Pawrluv, aqkaq caertavni Miqyaer-anr jaceuq gar ya hawmawr lar, guiqlanq sharcaw gar ya hawmawr lar. Teumirnae aqdui ha Miqyaer gar mr yaq pyeuf-eu deuq khawf, ghaqkhaer Pawrluv lof-aer yaqdur-eu nga. Yaqdur-eu nga. Yaqdur-eu mae lawq, ngeur taef-aer mq-eu yaqdur-eu mae. Teumirnae, Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf-euq nuima lafkhoer nae laqkhaq caerdov lef-eu jeq-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu tiqjeq pyeuf nga. Teumirnae aqdui ha-euq, aqdui ha sheuqghae-eu deuq laqkhaq maqcaer nya gar, aqjeq-aq Kalizaq armur deuq laqkhaq caer nya mae lor. Maqcaer nya. Ngar tiqkhaeq maqtaq ni heu hmq-aer naeq ma. Laqkhaq caer-aq, nawmaf-euq lafkhoer shaq-eu yanq-eu jeq keuvle ngae maqkaq, noeqngae maqdov-eu jeq keuvle ngae maqkaq, nuima lafkhoer nae laqkhaq caerdov laf-eu khoer hmq Miqyaer nawmaf-anr geufmawf mae laer aernaeq ma lawr, Kalizaq deuq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha Miqyaer gar mr yaq lafkhoer ghawqmya jeq keuvle nya nya. Tiqpov nav, pyurshuir paw nae khawf tiqbaf maqanr khawf ni-aq par pyeuflar nya nya siq. Tiqpov law nar dzaq-eu dawr, irshaq shaq-eu paw jir maqaer, aqjeq-aq maeq-eu shuf-eu paw jir maqaer, dawqtawvluf-anr ovcoer ngaq-euq lafkhoer Pawrluv-aq, dawqtawvluf aqyawf-euq lafkhoer byan puq ngaq-euq lafkhoer Pawrluv lafkhoer. Teumirnae heudeuq dawqtawvluf-anr aqjeq-aq ciqdaq coer-aer nae uqdzan-aq Miqyaer-anr taq-awr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq gar ya hawmawr lar nga aqyuif aqnyir deuq-or lawr. Naqba smr, Miqyaer-anr jaceuq nya-eu mae. Heugar aertaq mae lawr. Yawnyir khof-ur nae guiqlanq ngae yamawr taq mae. Nawmaf, ngar tiqpov par-aer naeq nya laqkhaq caer-awq. Nawmaf muiq-eu tsawrhaq ngar laer tsawrhaq dawqtawvluf nawmaf-anr siqnya ni daef-awq. Aqyawf yawma huiq nga. Ghaqkhaer Pawrluv nyiq pov tiqpov Sanqpaq Yeqsur lafkhoer laqkhaq caer-awq laer aernaeq-eu dawq pyeuf nga. Nawmaf daefdov jawrdov lef-eu jeq, aqjeq-aq, yawmuiq jeq maqaer, Miqyaer-anr jaceuq nya-eu jeq maqaer, tsaqler dzoerler nya-eu jeq maqaer, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer nae daefdov jawrdov lef ngae tiqjawr, aqcawq haw ngae, muiq-eu tsawrhaq-anr marmar dir Yeqsur Kali-euq kuirlaf lawr nga, marmar dir Yeqsur Kali-euq yaqkav lawr nga laer, heulof-aer mawrler nga laer, aqduimaf nae yawmuiq jeq mrdov shardov-eu jeq-anr laer aerdov taq nga aqyuif aqnyir deuq lawr. Teumirnae nawmaf kharshar, kharshar ngae, kharshar mawf-eu lof-aer Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer shar-awq. Aqdui-aq, aqjeq-aq Kalizaq armur-euq gharduq guiqlanq shar ngae maqaer, yawqha-euq aqyuif aqnyir-euq gharduq guiqlanq shar ngae maqaer, aqcawq-euq gharduq guiqlanq shar ngae maqaer, Miqyaer-anr ya jaceuq. Aqdui-aq guiqlanq sharlar nar danqbae-eu Miqyaer-euq guiqlanq huiq ma. Hmq sharlar mya lawr. Miqyaer-eu nawq-anr guiqlanq khof naeq ma, nawq-anr jaceuq ma. Teumirnae, mirnyi tiqpav aqdui ha-euq yawfjir-euq gharduq guiqlanq shar-eu navmaqtser, Kalizaq armur-euq gharduq guiqlanq shar-eu aryaer-euq jeq aqyuif aqnyir deuq lawr. Kalizaq deuq aqdui ha aqjox-aer maeqsaef maeqsaer lef khawf, Kalizaq deuq aqdui ha nae maeq-eu lof-aer Miqyaer yawtsaq yawdawr jeq-anr sheuqmaeq lof-aer maqdaef maqjawr nya nar, aqduimaf saqlaq deuq aqjeq gardanr par coeq la. Tiqjeq gardanr maqcoeq. Teumirnae ardanqbae naqba tiq aqdui ha puzaq deuq gharduq laqkhaq caer tavni uqcif uqshawq maqaer, uqdzan taq nae guiqlanq nya shar, nganyaf tov sharluf ma lawq. Garni baba nga paeq miqshawr yawzaq gharduq guiqlanq gar maqshar nga nya. Tiqpov law nav lar mq nar aqjeq mirnae nga nar, puzaq deuq heu aqjox-aer muiqlar dzaqlar nya paq nga. Puzaq deuq heu Yeqsur Kali-euq maeqnan yawtsaq yawdawr jeq-anr aqjox-aer caw tae lar nya paq nga. Jan-eu jeq-anr hmq-anr aqjox-aer nyaef if nya paq nga. Aqjeq keuvle teurle khawf laer, hmq-anr yawr khanqlanr nya lawq. Heulof-aer gar khanqlanr-eu baqdanae, jan taq nae Kalizaq mr-euq gharduq tsawryawf-anr nae guiqgeu-aer shar ma lawq. Teumirnae yamawr lar mae. Aqjeq-aq, Kalizaq deuq khawf Miqyaer guiqlanq bif gar ya hawmawr lar. Aqyawfmaf khawf ni-aq Miqyaer-euq baoq mawrler mawrler-aer, Miqyaer-euq maeqshi oe ur gar yawmuiq yawshawr daef gar ya hawmawr lar. Miqyaer guiqlanq yawr jaceuq le. Aqjeq mirnae nga nar nganyaf le nae aqjeq-aq, ya hawq tiqnan tiqkeuv maqdawr jir tirghaq maqjawr-a. Yapir dawr-eu deuq dawr nir gha, jirbaq dawr-eu deuq dawr nir gha, taq heulof-aer daefluf-a. Ngar lekeuv nar aqjeq-aq, gaqbaq lar mya aqjox ghae nae, sheuqghae nae aqjox ghae nae, ngaq ha-euq maeqnan zif-eu aqyuif tiqdeuq dovlar nae bi can tae nya paq nga laer lawr, bi mr caw bi shar caw paq nga laer yawnoeq shaq nya. Aerkhawf ni tiqhmq-aq Miqyaer-anr dawqpae taq-awr shar-eu mirnae, iqnan-aq aqyawfmaf jaq-eu ghoer Miqyaer-euq dawqkawq-anr ler ngae maqmuiq maqshawr nya laer aqjeq-aq, ya hawq khawf tiqghaq maqdawr ni byaerdzae jir-euq mae. Miqyaer guiqlanq yawr jaceuq. Miqyaer-anr khawf ciqciq manr ma lawq. Miqyaer gar mr-euq tiqjeq pyeuf ma. Jirbaq dawr-eu deuq jirbaq nir gha deuq jirbaq maqnir gha. Yapir dawr-eu deuq yapir maqnir gha ni, pyeuf-eu nae aqyawfmaf khawf ni-aq Miqyaer-euq maeqshi yif-anr le nya-euq, Miqyaer heughaq-anr siqnya lar-euq kur guiqlanq yawrma-anr huiqnya laer nganyaf-anr khawf ni-aq uqduq tanqnymr maeqshi yawfler yawfler-aer guiqlanq khof naeq laf gar ya hawmawr-euq ma lawq. Teumirnae tiqjeq shar tiqjeq, Miqyaer aqdui ha-euq lafkhoer jawr-euq nar, ghaqkhaer Pawrluv lof-aer daefnya jawrnya-euq nar, aqyuif aqnyir deuq aqdui ha nae mr-euq shar-euq jeq khoertav Miqyaer gar mr nga laer, Sanr Miqyaer gar mr nga laer ya hawmawr lar-eu mae lawq. Arsaq saq-eu, arsaq saq-eu lawq, araer yaef-awr nae ghoe-anr ya hawmawr lar-eu ghaq, Pirlirpiv-euq Kalizaq armur deuq-anr oeqdawq ngaqdawq byanni ghaq bifnaeq gar ya hawmawr lar mae lawq. Aqjeq mirnae nga nar, gar gui nar ya hawmawr lar mae, aqyuif aqnyir deuq. Aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu dawq-aq heulof-aer ma. Yawtsaq yawdawr yawqjeq navluf, yawzeu baw paq-aer ghae-eu yawqjeq navluf, yawtsaq yawtsanr yawqjeq navluf, yawmuiq yawshawr yawqjeq navluf, hawmuiq-eu yawqjeq navluf, aqcawq-euq garkawv yawmuiq jeq yagaq-eu yawqjeq navluf, yawmuiq jeq dawqtawvluf jaceuq paq-aer ghae-eu jeq, dawqtawvluf-eu garkawv heudeuq nawmaf-euq nuima lafkhoer dawv-anr taq-awq laer aernaeq ma. Nuima lafkhoer dawv-anr taq-awq laer aernaeq ma. Heudeuq yawtsaq yawdawr jeq, yawzeu baw-eu jeq, tiqghaq tirghaq yawzeu baw-eu jeq, yawtsaq yawtsanr jeq, lavtsaq lavtsanr-eu jeq, Kalizaq armur lafkhoer yawmuiq yawshawr jeq maqaer, aqcawq-euq garkawv yawmuiq jeq-anr hawmawr nya-eu jeq-anr maqaer, yawdoer jeq-anr taef-aer maqngeur-eu lawr. Heulof-aer ghae-eu jeq nawmaf nae yadzaw yasawr lof-aer nuima lafkhoer keuvni dawv-anr taq-awq jeq. Kaibulof-aer nae, teumirnae ngamaf Kalizaq deuq ghawqmya paq-aer naeq nga. Nawmaf yamr-ir nae maqkaq, lawrcif yaq-euq pawqtsanq-anr nae yamr mirnae lawr saqlaq, tov yawkuiq yawshawr yamr mirnae, heugar khawf yawrma khanqlanr nya ngaeqdov tmrdov-eu jeq maqaer, aqyawfmaf maqsiq nya lar-euq siq mirnae lawr. Heulof-aer ghae-eu jeq khawf ngaeq ngaeq laeq tmr laeq gar khawf yawrma khanqlanr mya. Nawmaf maqmuiq-eu dawq aqcawq-anr yawmuiq maqmuiq-eu jeq hawdov nya-eu navmaqtser, khoerghaq-anr yawmuiq jeq hawdov nar nawmaf khoertav Miqyaer guiqlanq ya mae-aer nae. Nawmaf aqcawq-euq garkawv jaqbuq jaqdoer-eu navmaqtser, nawmaf khar siqnya-eu tiqdawq, Miqyaer-aq heulof-anr ngaq yawfjir gharduq muiqnaeq laf de. Haeq Miqyaer-aq tserbymr tiqbymr mrnya-aer heulof-anr ngaq paeq-eu yawfjir lafkhoer guiqlanq biflaf de. Heulof-aer aqcawq-anr nawmaf jamaeq naeq-euq nar, nawmaf khoertav Miqyaer guiqlanq bif mae laer haeq heu nyiq dawq yawqjawr navmaeq boeq baqdawq taq-aer naeq ma nga lawq. Nyiq-anr aqdaef jeq daef kawv paw maqaer, ngaeq-eu tmr-eu paw maqaer, ghawqmya jeq ghawqmya kawv parlar luf mae nyir deuq lawq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr yawjaceuq le laqkhaq khawf caer mya-a lawq. Teumirnae aqzir huiq jeq-aq, aqdui ha Kalizaq armur naeq-aer aqjox-aer daeftsaq daefcanr, tiqpov nav maqdaeftsaq maqdaefcanr ni-awq, caekhof ler paq-awq ghawqmya khof jav lar nga nya lawq. Lafkhoer ngar jaeq duqduq-aer oe naeq-awq, aqjeq jeq-aer le nya maqsiq. Teumirnae ghawqmya Miqyaer gar mr ghaq nymq-mr ghawr siqduq gar nya ma lawq. Miqyaer gar mr ghaq arluf yawqjeq navluf-anr yakamq daq coer mae laer aer-eu-aq ngeur nya-iq nyir deuq. Lawrcif naeq-aer jawr-eu mir-aer, aqjeq-aq, irbaq dawr-aer ma laer awqcawq lar, aqpoeq lawr jar dzaq-aer ma laer awqcawq le. Arluf aqjeq jeq cawq le nya maqsiq. Teumirnae yawkhav khav-aer guiqlanq bishar jawr maqya. Haiq jawrduq pyeuf mae. Heugor jawr-eu bawleq ghaq nae uqdzan ur mae ngaq ha-eu Kalizaq armur-a lawq. Heudeuq gharduq, heughaq gharduq yawkhav khav-aer guiqlanq shar jawr maqya. Nymq-mr ni-aq, jeq-aq, Kalizaq geuflar paq-aer ghae jeq deuq ghawqmyani jawr-aq siq. Aerkhawf ni-aq bawleq heughaq-anr guv-eu mirnae, heughaq dawqcaev maqngaeq naeq mirnae aqyawfmaf nganyaf jawrgar oe khawf ni-aq maqjanr naeq ler nya le. Gawr tiq yawf byaerdzae taq-aer bijawr maqpawf dzaeq le aer-eu nyiq pov mae. Aerkhawf ni-aq bawleq arlawr aqkawq maqbif ni mirnae maqle nya. Yawma zanr baq ghae ma. Teumirnae ngaeq-eu tmr-eu maqkaq, daef-eu jawr-eu maqkaq, dm ghaq dm lmr nae maqkaq, lof-aer aqyaer ardzaeq-aer huiq-eu mae. Dawqboq tawma taef-aer dm-anr can nar, arluf saqlaq ma geuf-eu laer-aq, nawmaf taqmur paw lof-aer maqdur mirnae lawr. Danrtav gawqjawq gawqdur mirnae ngamaf-euq maqmawq paw-aq tser ghaq-aer tiq ghaq ngar kaqpov tov ghae maqdm nga lor. Teumirnae, aqkuir baqcif-anr ma taef-aer ghae mawrlar mawrlar dm-anr par can nga siq. Tov-aq nae ngar nar jawr maqdm. Laqghaq maqghaq nar laqdiq yawmanr. Haeq tov ghae gar nae-aer ur-awq myavni javlar nga jawrgar. Par dm ghaq dm lmr nae, ngaeq-eu tmr dov-eu gar nae, daef-eu jawr-eu gar nae, aqdui ha Miqyaer gar mr-eu saqlaq deuq aqyaer yawr nga yataq geuf mae. Mirnae aqdui ha ghaqkhaer Pawrluv-anr jawrgeuf larkar-eu, nuima khaqduq ni ghae-euq jeq, ghaqkhaer Pawrluv nuima khaqduq ni, aqyawf-anr aqjeq keuvle teurle khawf tiq ghaq-aer maqguv-aq ghaqkhaer Pawrluv-aq, aqyawf-anr nyaeflar ghae-aer maqguv mir-aer tawq-awr bi nyaef-anr mae. Maqngeur nmr caev nmr-aq caev buq nya paq lawr laer noeq mir-a ma. Maqbi nyaef ni lawr-aq. Ngeur nga mar taq maqngar lawr lavlaeq taq deuq armyav caev dovlaf nga. Saqlaq artaq maqgur-euq lavlaeq taq deuq ngaq-euq jawrgar teuv-a lof yawqkali yamur yawlaeq deuq dawqtawv nga nya cu luf ma gar. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv-anr khawf par-awq lef nga. Aqyawf-anr tawq-awr nyaef laer aqyawf siqnya nga khoer, aqyawf-anr ngeur-eu tsawrhaq jawr-a laer aqyawf siqnya. Ghaqkhaer Pawrluv teumirnae caev jawr nya laer aer le nga. Ghaqkhaer Pawrluv dawqcaev law nar lawr. Aerkhawf ni-aq aqjeq-aq, Miqyaer-euq gharduq daef-eu mirnae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu mirnae aqjeq, Pawrluv caev nar Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Heulof-aer ghae mr sar nar, aqcawq-anr maqsiq ghae nya. Ghaqkhaer Pawrluv, arhu-aq ngar cawba laf mirnae heughaq-anr maqmaeq yaw peuq nya ler. Arhu-aq ngaq-anr bifnaeq laf-eu mirnae, heulof-aer maqngaeq maqtmr ir peuq nya ler. Heulof maqghae ghaqkhaer Pawrluv aqduimaf saqlaq deuq ghawqmya pov heulof ghae nya de. Yawqha-anr cawba lar deuq-eu taef-aer aqjeq-aq, ngaeqghae naeq-awr maqcawba lar-eu deuq-aq myavhaw maqcawq ir. Ur ghawqmya pu gaqhaw-eu-aer lawq Kalizaq deuq ja mirnae heulof ghae jawr-a. Teumirnae heulof ghae-ir maqya pyeuf nga deuq-aq, ghaqkhaer Pawrluv-euq nuima-anr, ghaqkhaer Pawrluv nae nuima taq-euq lof-aer, ghaqkhaer Pawrluv-euq nuima khaqduq ni ghae-eu ma. Aqdui-aq ya dzawgeuf nga. Yawqjeq navluf-anr kamq daq coer-euq nga ghaqkhaer Pawrluv-aq. Maqkamq daq coer-euq tiq hmq maqjav nga. Aqduimaf-anr heu artiv keuv-ar nar aqgeu paw coeqbyov-eu ni. Teumirnae ngamaf Kalizaq armur lafkhoer tawr-aer naeq ma ardov cae-awr, tsawrmyanr khaqdov mya ardov cae. Aqjox-aer naeq nga. Aqcawq-anr maeqshi-aq, aqcawq-anr maeqshi-aq khaqduq ni yawngeur janrghof lof mae. Aerkhawf ni-aq, ardov cae-awr tiqpov nar caevlaeq kani gha naeq ma. Yawf-anr lawr-aq yawqjawr navluf laer nawr-aq maqaer. Nawr beu aqkar nan aqduimaf Kalizaq armur-anr saef-eu tsawrhaq dovlar nar, nawr jeqhu caev nar aqjox janr ardov cae-eu naeq ma. Tiqjeq dawq maqtur-a. Aqyuif aqnyir deuq heulof ghae jeq khawf ni-aq javlar nya. Mirnae aqdui ha Miqyaer gar mr zaq deuq-aq, aqsurghaq-anr nar-aer mawf-eu taqtaq-aer, garma yawf nar yabi coeq mae-a. Miqyaer dawq-anr nae dawrcoeni maeqnar lawr-aq, Miqyaer-euq dawq aqzir huiq ghaq Miqyaer-euq dawq dawrcoeni maeqdov ghae-eu ma. Aqzir huiq aqduimaf-euq tiqzir lafkhoer yawjeq yur yaf le ngar, heujeq maqngaeq ni taqle laer maqtaq nya nga. Aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer-euq Jarlif-aq, teumirnae khanqlanr-eu jeq ghaqkhaer Pawrluv lafkhoer anr ma. Pirlirpiv-euq Kalizaq armur ardzaeq-aer anr ma. Ghaqkhaer Pawrluv-aq Pirlirpiv Kalizaq armur-aq dzeurlar ngae-aq, ghaqkhaer Pawrluv-anr maqkhanqlanr-aq, aqjeq tawq-ur garkawv maqhaw naeqler-a lawq. Arnan-awr cawba-eu jeq anr-eu jeq anrlar-euq mae. Aqjeq Pirlirpiv Kalizaq armur khawf ni, teumirnae aqdui ha Miqyaer gar mr zaq deuq tsaqler canrler nya-awr nae, yawqjeq navluf yawqghaq navluf naeq-aer daeftsaq daefcanr nya-awr nae, ngaeqtsaq ngaeqtmr nya-awr nae, aqjeq-aq Miqyaer-anr laqkhaq caer-awr, Miqyaer lafkhoer aqmyanluf laqkhaq caer-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq aqduimaf-euq daefzir lafkhoer yabi jav nga laer mawrlar mya. Myav taef-aer shaqshaq. Aqkaq sugos, aqkaq pawqkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar.